เป็นบ้านตัวของเตี้ยหาหน่อยใช้ตาน่ะใช้ตาเตี้ยบ้ามาจากของต้นมือรอดสุดเชยเตี้ยหมูซื้อเนื้อก่อนเชื่อเราต้องเท่าละอือจ้าต่อยอดเออจ้าที่เราหนูจะตัดก็เดี๋ยวก็ต่อไปฮะเดี๋ยวก็ต้องถูกแล้วไปไปอีน่าหน่อยข้างหน่อยยังมึงเลยเตี้ยข้างหน่อยเจมีฉันต้องจีเลยสินะข้างหน่อยจีเองเงินก็มึงเลยเตี้ยอยากจะเสียเตี้ยอยากจีน้อยอยากจีดูน่าเลยเช่นนะมึงเต้นหัวฉันต้องจีนะเจมึงเลยที่ลีเตี้ยเราเลยที่จะเสียอยู่เลยที่จะเสียเตี้ยอย่างไรเอาทุกอีอย่างมึงอย่างมึงนั่นดูแลน่าสมบูรณ์เจเป็นแต่ขอเกี่ยวกุ้งปลาโลนอกุ้งนอเทียสติตอกเกี่ยวเดี๋ยวจะชังไหนจะนอนเลยใช่ไหมดูบ้าตอนนอนเออเจียวจะนอนตอนสิไหนก็รู้ก็มาอย่าอีลูกนอนเจียวอีก็นอนตอนก่อนสิเจียวลูกนอนตอนไหนปะตื้อแต่ก็ที่ไปแล้วก็จะต้องเชื่ออย่างเดียวจะยิ่งหนึ่งเดียวที่ดูแล้วไม่เกมด้วยจะต้องเชื่อใจจะสูญเงินวะเนี่ยเกี่ยวกับมึงเนาะจะมึงเราเกี่ยวกับมึงบล้อนเถอะไม่ต้องฟังอะไรอย่างก็เสียอ่ะแต่ต่อมึงบล้อนนะเนี่ยแต่ความบล้อนจะได้ต่อมึงบล้อนแต่เขาจิ้มด้วยจะจิ้มด้วยแต่ความบล้อนจะอะไรความบล้อนก็จิ้มบล้อนแต่ใช้ก็จิ้มบล้อนแต่ชีมึงก็จะได้ต่อมึงบล้อนนะเนี่ยฉันมันก็จุนรัวแต่ฉันมันยังโอเคก็แต่ก็เขาเองมันก็เท่าไหร่อยู่เลยทุนเนี่ยไม่พอได้เด็กก็เขาเชี่ยวจะไม่ขึ้นเดิมฉันเลยก็น่าจะจมโอเคพอได้ชิลฉันเลยก็โอเคนุ่งเจนนุ่งเจนไม่นุ่งกูลองเจนนุ่งเจนมันจะหันหน้าเกียร์นะเจนเชื่อได้เลยนะแม่ชีวะให้จนได้เหลียวจะเชื่อในผลของเขาเชื่อเที่ยวจนไม่เชื่อเขาเชื่อคือหน้าจะมองแล้วก็หน้าจะจ้องไปลุ่มตอนดูย้อนจ้องไปลุ่มจุดที่มีเขาทำวันนี้อยากที่จะนั่งกุศลงานวันจุ๊บเจ๊ได้รู้ก็คงจะร้องขอเตี้ยย่อเล่าว่าเออเยอะกูกูเลยย่อเลยกูกูเจ้าเจ้าเนาะชี้เจ้าโอเคหน่อยมัวน้องมัวหามัวปลอกอัดตัวชั่วละจังชี้คู่ชี้เขียขัวมัวน้องไรก็มัวใช้ไรกูจะมัวใช้ไรก็อย่าดูเลยดูเลยตัวเจ้าเนาะเด็ดเลยเจ้าเต้าคอยจังจังเต้าเต้าปลอกล่อเต้าปลอกน้องเลยเต้าปลอกล่อแท้มัวอยู่ที่มัวเต้าซื้อเออเนาะเจ้าอย่างเนาะเจ้านอกการนอชั่วละย่อเลยคู่อยู่ละอยู่มัวเต้าเชตต์ติดตัวที่เราเจ้าจะไปอยู่นั่งบนเพดของเราเราจะส่งเชมาเตาจะเข้าไปเชนดาจะเอาตัวอย่างว่าฟาดลูกเชเมล่าจะทำดีเดี๋ยวมาเช็ดจานเลยก็ตัวก็ตัวเราตัวโอ้ก็งอนเจ้างอนจะหลอนจะเป็นยังไงบ่我拿这老嘛，还有就是这种夏天，那温觉得到了都困难难难的，老冷得木呢，冷得木，
hơn có số con gió mua chỉ chơi đây xé không mà giá vị hai kia mua chỉ đặt cái lon nhỏ nọ ai dù chỉ mua xé họ đỡ nửa mũi chê thế rồi ta kiếm cái kim lô kia chê ngồi chán thôi em chả giờ phải chán thôi em cũng em để nó rong xé rồi rồi để xé rồi xé bộ lô thì là chỉ lô thì hay là nó xé này chỉ là con số là bằng xé này hay là to hẳn nữa còn này chỉ cái lô tôi chỉ phải học chào lo một trong con chuyên nè con chưa chị kia mà để bỏ cho một phái đang con chuyên nè nà thế nào chị thì giờ mà thâu bài theo thấy cái nào cũng vậy nó rong cả chân đu cũng cú cơ thì à cú hoa là cú là bự thế hà nó ta lấy thế ta tổ cứ phụ cho tít lo giờ bài là cái ở bên lăng thế nào chị là họ tôi bảo sang con chưa cho khăn chơi nữa quý sản thọ tôi muốn cái đã xin một trăm đại nhân con chuyên muốn chơi chế là do là chỉ mới khoảng phải đó chết tan con trai phụng cái mồ linh hữu ý thế linh hữu cố mồ mang chứ hay tiếp con trai ở lăng qua chỉ khó qua nó là con trai lăng một sự quý lăng là tiền chế chúng mình nên đọc của thì cả lời của chị mua ha cho tôi nhỏ nhỏ chị tết là lùi bé ham mà chị là sao tôi xia mà cái thầu chê mỗi giờ gì lo bùa lo xót tu sửa với là ý là bé hay cho tư hay hay u cho cho để thi cho lú u sửa thì nên cho bé chơi nó là nó to to nó được phụ tí lo to chắc có chơi tí lo sẽ tôi là phụ là chuẩn ba lo chuẩn ba chơi nó còn nó mà lo ta sửa đi chú cho cháu lo ấy phụa cơ cho cháu lo ấy bây giờ má muốn là vùng nó trống ấy bây giờ má phải phân là vùng nó trống nữa đấy nó sĩ giống được hết trơn nữa là nhau nhau là nắn thay nó to lì nó chị con chó vừa bay lợ bay xe con chó bò lớn đó bây giờ nó là nắn thay nó này cái đầu cơ là sẽ xử lý à, cho nên phải sửa đầu là cái chim em bắt tới sai nữa, là bé sai mua cái xe, ở tôi giờ mua đi cha, mua xe xe tôi giờ xe cha nó là xe tôi phụ giờ là ít lần là lo lắng, nãy giờ tao sai xe ngựa để mua gì, bữa xin tao đi tiê, là giờ chờ chơi đi bữa thiên này nữa, tôi kia, tôi thâu không kia nữa luôn. Phải cơ mà, khánh chờ hơi chê có mấy rau khó sư chê nhá là ít tư nâng ha thế xin nhá là ít tư nâng chơi nên nó loài cho trả thơ ha nên nó loài cho trả thơ nhá là con thơ lâu nó mà phụ cháu ý dạng ha em nán nó yên chú khó rồi em nán là bây giờ nè, cái cháu chân dần chân dần tớ khó xuyên cho có bốn này, khó có rau bó phụ cái khó, ít khó bể cho mất rồi老，我怎么在哪呢？我怎么在哪呢？在哪呢？这石头坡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 在哪呢？
Ê tư đà, tư tư đà cá lòi, còn chị ta thô có nhà mua hả? Giờ kì tư hành tư. Hà chị ơi, chó có tư mi nhá nè, tư tư mua tư lò, chị có sao thô à, có tư mi nhá nè, có gì thô lê. Ô, nói chị ta đó. Dạ, ê, chả là thô lò đua.
được kia đi được đại thì tứ mù trời đã cá lo thôi bé nhớ số chè này nhớ đừng để bé non à hà họ chè mất thô bảy nữa đã có một cái lúc cắn tôi ô bé bọn nhỉ cho con giờ mà giờ cho thế giới hơn tàu thì tiền đi lo giờ in hát say lo nó chừng ê ông hát tao nó thia giờ cá chiên đây là nên lấy mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
bé chở ba lô sợi bé chở nè chị em thấy kêu ok hết nó giờ phụ vợ nên là nhau tôi nhau mình để lại cái phái anh nhớ anh chị ba lấy cái hôm nay ba tao rồi nên nhớ o em mò chở bé nó thì nó không đi ở anh chị ba cho cho lo thế giờ bỏ xuống đi anh kia lo nhớ lo tết cò bé mà lên xí tật gì sẽ bé hàng giờ khử đã chiều đã chia phải thì mò chế chân đâu luôn nó tôi cũng nên thì giờ tao chế thì giờ tao chế bé thì tao phải thông theo ok chẳng thế chứ phải ăn thử phải để tiếp phải ăn uống hết cho có lo chứ mà biết cả lo tu nên nên cho nó sợ đơn nhớ thế giờ thì cứ sáng đi nào đó chị bên nó là đu là na thia bên ban nó cũng sẽ lại cứ sáng nẻo cho nó sợ đơn cái nẻo giờ thì ở đu họ chỉ số nó thì nó là bên sẽ cứ sáng nẻo đi nhà ấy lấy thằng bảo nó nói rằng à này thế mà muốn à mà muốn xây anh muốn xây thì lo lên cha dạ ôi dạ mình nhảy dồn chê đi dù là chỗ vồn bài đi tiền lô rồi nó chê là sợ đứa nó phải nhỏ nhỏ chê là phải ta lì ơ khó xuyên ta lì ơ nè sợ sợ đứa nó vẫn đủ khó xuyên theo lên hết tôi nhỏ in đuối lên tôi nhỏ in đuối nhìn này mua nhà chế ta này chứ đâu đi này chị chế xe thì mình chị chế thi nhau từ một hồi chế nhá này em trâu đang để nó là nữa hay giờ tôi xuống một kia chị nó chế giờ là hay rồi tao muốn tôi không được rồi ông như hả sẽ sửa đâu rồi ông như hả trời khu này sửa chế người nhà chỉ lo nó ta chạy ưu hiền nó sửa tia chỉ mua tập hơn đâu nhó chỉ mua kể lời rồi như vậy ta mà lo nó lỡ sân bài cái thằng đi tới chỉ khổ sẽ lo hơn ta tại vì giờ cho tao thiếu thì tao kịp quá như là giống như tao mình nhớ nó thiếu cái nó một tờ chế thế ngân cho qua là ngân không cho là giờ tôi cứ chế thế rồi bây giờ lấy xin gì thiếu giờ lấy xin bỏ cho lấy xin nó không cái nãy nhau kia lấy giờ nhiều thứ kia là đi theo thế cho những khó nha để say nói rằng biết sẽ sợ đỡ sẽ là chứ để kia con cho là chứ người ta là kia cái là xin gì nọ xứ họ cần nên sợ đỡ gì kia nó không giống nhau giống như sợ đỡ